Yes, ikan apa nih Pak Jess? Saya dapat ikan nila satu. Ini katanya boboso satu, boboso namanya. Iya. Bagus lagi nih guys. Langsung disamber. Fry. Kenapa ini yang jejer yang ini yang banginan? Oh, situ mang. Ini situ mang. Posisi ombak. Apa ini? Apa itu? Jair. Karena kirain gabus lagi lah. Kita kalau dapat gabus umpan yang digunakan apa?